Husi Fakuldade Siénsias Sosiais, Departamentu Relasoens Internasionais. Di'ak, iha loron ida-ne'e ha'u hakarak hato'o mensajen Dies Natalis ba ita hotu. Espera tinan ida-ne'e bele lori dame, pás no unidade ba ita hotu, liuliu ba ita timoroan sira, liuliu ba ita joven sira, atu nune'e ita bele hametin liután ita-nia unidade ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Ha'u-nia naran Crisela Gracia Laura Silva de Oliveira, husi Fakuldade Siénsias Sosiais, Departamentu Relasaun Internasionál. Ha'u atu hato'o ha'u-nia mensajen furak ba Dia dos Natalis. Sei lori halibur hamutuk joven sira ba ita-nia nasaun ida-ne'e, pás, armonia, dame, atu harii nasaun iha dezenvolvimentu ne'e nia laran. Ho nia tema Halibur Hamutuk. Espera iha tinan ida-ne'e, ho nia tema Halibur Hamutuk, bele lori pás no estabilidade ba ita hotu, liuliu ba joven timoroan sira. Atu nune'e, buat ne'ebé mak ita hakarak no ita-nia mehi ba nasaun ida-ne'e, bele atinje no la'o ho di'ak. Dala ida tan, ami atu hato'o ami-nia Boas Festas do Santo Natal ba tinan 2024 nian, i Feliz do Ano Novo ba tinan 2025 nian.